kamaru ahe buku nang udah barinci gambar ke depannya. Ahe kita udah siap untuk nangari ia. Ije diri mulai ingat kade kamaru nangar musik, balikan buku bergambar saudara ke dalam halaman berikutnya. Nah, selamat nangar sambil nele. Gambar yang pertama, sanape Tuhan menjawab pada pertama kali ina ada manusia, laut, pohon, matahari, dan benda-benda lainnya. Keadaan gelap dan ina teratur. Pada waktu koa nang ada hanya Allah. Allah berkata, dan semua nang ada ke dunia nian dipanjawat oleh Tuhan. Misalnya matahari, buat langit dan tanah. Gambar nang kedua, Allah berkata, buku nang bagambar dian dinyabut Alkitab. Kabar nang kami nyampean ke diri semua diambil dari Alkitab. Melalui Alkitab, Allah berkata ke semua diri. Alkitab nyalasan tentang Allah dan perintahnya. Allah ngasihi manusia. Alkitab menunjukkan lempahnya caranya supaya manusia dapat selamat atau lepas dari hukuman dosa. Gambar ketiga, Allah menjawab segala macam pohon dan lauk. Semua nang dipanjawatnya baik sakai. Allah uga menjawab manusia. Allah ngangkat manusia menjadi penguasa atas segala nang dipanjawatnya. Allah mau supaya semuanya hidup rukun. Gambar nang keempat, Adam dan Hawa. Laki-laki nang pertama dinamai Adam dan perempuan nang pertama dinamai Hawa. Adam dan Hawa hidup bahagia di satu tempat nang bernama Taman Eden. Kata Allah, buah dari semua pohon-pohon mulih kau makan, tapi buah dari pohon nang satu nian kade kau melanggar perintahku, kau akan dihukum. Tetapi setan atak dan nipu Adam dan Hawa. Lalu Adam dan Hawa makan buah nang dingalarang koa. Adam dan Hawa
melanggar perintah Allah. Mereka berbuat dosa, sehingga Allah ngukum mereka. Adam dan Hawa diusir dari Taman Eden, tapi Allah masih tetap ngasihi mereka. Allah berjanji mau ngutus seko juru selamat nang dapat ngapus dosa mereka. Gambar nang kalima, Kain dan Habil. Adam dan Hawa telah jatuh ke dalam dosa. Semua manusia keturunan Adam dan Hawa telah jatuh ke dalam dosa. Urang nang nyangii alat pamnoko nyian bernama Kain. Kain adalah anak Adam. Kain teget nelek Habil adiknya. Kain noko Habil sampai mati. Kain berbuat dosa. Kamaru dan aku uga paranah berbuat dosa. Sering pengalok, bajudi, bazina, menyembah bahala, dan perbuatan-perbuatan jahat nang lainnya. Gambar nang keenam, Parahu Nuh. Manusia keturunan Adam makin lama makin jahat. Allah nanghukum mereka, tapi masih ada urang nang percaya ke Allah. Nama urang koa ialah Nuh. Allah nyuruh Nuh muat parahu. Saudah parahu jadi, Nuh dan keluargae tamak ke dalam parahu koa. Nuh uga ngicak urang lain tamak ke dalam parahu, tapi urang-urang baik tamak. Urang ina percaya bahwa Allah mau ngukum mereka. Gambar nang ketujuh, Baha. Saudah Nuh dan keluargae tamak ke dalam parahu, Allah ngunci pintunya. Hujan ayak turut hingga jadi banjir ayak. Samuai tatutup air. Urang banyak mau ikut Kak Nuh, mau naik ke dalam parahu, tapi inak bisa, sebab Allah udah ngunci pintu parahu koa. Semua urang nang keluar parahu tadi mati, sebab mereka ina percaya ke Allah. Nuh dan keluargae selamat, sebab Nuh taat ke Allah. Gambar nang kalapan, Abraham, Sarah, dan Ishak. Abraham adalah salah seko keturunan Nuh.
Abraham percaya ke Allah. Allah berjanji bahwa Abraham dan Sarah istrinya nang mandul mau mempunyai anak. Seudah mereka tua sakai, baru Abraham dan Sarah napat anak laki-laki. Anak koa dimare nama Ishak. Allah berjanji bahwa melalui keturunan Ishak mau atak seko juru selamat nang dapat ngapus dosa manusia, dosa saudara dan dosa saya. Gambar nangka 9, Musa dan perintah Allah. Musa adalah seko keturunan Abraham dan Ishak. Musa percaya ke Allah. Allah nyuruh Musa naik ke atas gunung. Dikoa Allah mariat perintah-perintahe ke Musa. Pada gambar nyian dapat diri tele turun dari bukit bahwa perintah Allah. Allah nyuruh Musa nyampean perintahe ke urang banyak. Allah mau supaya semua orang taat perintah Allah. Gambar nangka 10, 10 perintah Allah. Beberapa perintah Allah nang dinyampaikan melalui Musa. Di lukisan dian gambar di kiri atas. Ami nyambah patung atau ge benda lain. Gambar di tengah atas dalam seminggu 6 hari diri bakaraja. Hari nang ke-7 adalah hari istirahat dan hari nian untuk nyambah Tuhan. Gambar ke kanan atas, anak-anak harus menghormati urang Tuhan. Gambar nang kakeba bawah, ame munuh urang. Gambar nang ke tengah bawah, ame bajina, ame mau nang bini lain, sabuke istri nyu sendiri. Gambar nang ke kanan bawah, ame ngalit, ame mau barang urang lain. Gambar nang ke-11, korban karena dosa. Pada zaman Abraham dan Musa, kade urang babuat dosa, Allah nyuruh ia munuh domba. Urang koa mariatan domba sebab ia mau ngampuni dosae. Ampean diri
ina paralu munuh domba atau binatang lain untuk ganti penghapus dosa, karena Allah udah turut menjelma jadi manusia, dan Ia udah mati untuk ngantian hukuman dosa diri. Ia dicambuk, dinokok, bahkan sampai dimunuh. Tapi pada hari nang ketiga Ia bangkit lagi. Seharusnya dirilah nang harus nanggung hukuman koa, karena diri urang badosa. Tapi karena kasih Allah begitu besar ka diri, sehingga hukuman koa dimareaten kaya, supaya diri nang percaya ka Ia ina binasa, tapi napat hidup nang kekal. Kade diri ngako dosa ka Allah dan percaya ka Yesus, maka semua dosa diri pasti dihapusnya. Gambar ke-12, Malaikat dan Maria. Lianyan cara Tuhan Yesus datang ke dunia. Ia nganapi janji Allah ke Adam dan Hawa. Yesuslah seko juru selamat nang dapat ngapus dosa manusia. Ada nang seko bini badama Maria. Ia masih perawan. Nape pernah tidur banang laki. Ia batunangan nang badama Yusuf. Waktu koa malaikat Allah atang ka Maria. Malaikat koa bakata, Allah Roh Kudus mau membuat kau babuntik seko anak laki-laki. Anak koa harus dinamai Yesus. Yesuslah nang dapat nyalamatan manusia dari dosa. Malaikat koa uga mareknauan hal koa ka Yusuf tunangan Maria dalam mimpi. Yusuf ina ba setubuh ba Maria sampai Yesus lahir. Gambar nang ke-13, kelahiran Tuhan Yesus. Kira-kira 9 bulan kemudian, pada waktu Maria melahirkan seko kamuda laki-laki. Pada koa uga malaikat Allah atang ka sakelompok gambala nang sedang nyaga dombai. Malaikat koa bakata, pada malam nyan juru selamat
nang dinyanyian Allah udah lahir. Namai Yesus. Yesuslah nang dapat ngapus segala dosa diri. Lalu gambala-gambala koa ngago Yesus mau nyembah ia. Gambar nang ke-14. Yesus sebagai manusia. Yesus batubuh sarupa anak biasa. Dalam gambar koa sabalah keba dapat diri tele waktu Yesus baumur 12 tahun. Ia dapat ngajar tentang Allah ke ahli-ahli agama. Yesus nauan segala ahe nang ia ajaran. Dalam gambar sabalah kanan, diri nele Yesus udah baumur 30 tahun. Ia ngajar urak banyak. Ada urak nang percaya dan ada uga urak nang ina percaya ke Tuhan Yesus. Tapi Allah ngataan bahwa Yesus adalah Allah diri. Allah mau supaya diri taat ke ajaran Tuhan Yesus. Gambar nang ke-15. Perbuatan Yesus nang luar biasa. Allah nang diri percayai koa namanya Yesus. Ia sungguh hebat. Yesus sungguh berkuasa. Lebih berkuasa dari semua setan atau dukun. Tele gambar sabalah keba. Yesus dapat more urak buta. Tele uga gambar nang ada ke tengah. Yesus dapat ngidupan urak mati. Diri tele uga gambar nang ada ke sabalah kanan. Yesus dapat bajalan ke atas air. Tuhan Yesus lah Maha Kuasa. Gambar nang ke-16. Yesus disiksa. Yesus selalu buat baik. Yesus ina badosa. Yesus ngajar tentang Allah dan ia mau supaya manusia taat ke Allah. Tuhan Yesus mare nauan bahwa manusia koa badosa. Banyak orang ina ngakui diri badosa. Orang bera lalu nangkap Tuhan Yesus. Tuhan Yesus dipukuli, diujahi, dan diejek. Tuhan Yesus ina malawan. Sebab Tuhan Yesus rela mati seperti koa.
dengan maksud untuk menanggung hukuman dosa manusia. Gambar nang ke-17, Yesus disalib. Yesus bukan hanya disiksa. Tuhan Yesus dipaku pada kayu salib, yaitu dipaku karena ia udah direncanakan oleh Allah. Allah mau supaya kematian Yesus kuat untuk menebus dosa diri. Tuhan Yesus menanggung hukuman dosa kamaru dan uga dosaku sampai ia mati. Kadek diri mengaku dosa dan percaya ke Tuhan Yesus, diri diampuni. Kamaru percaya dan berterima kasih ke Tuhan Yesus nang udah nanggung hukuman dosa kamaru. Gambar nang ke-18, kabangkitane. Saudah Tuhan Yesus mati disalib, ayuk Tuhan Yesus nguburan ia ke dalam sebuah lubang pada bukit batu. Lalu pintu lubang koa dinutup batu ayak. 3 hari lama Maria dan ayuk-ayuknya atang ke kubur. Tapi Tuhan Yesus ina ada. Nang ada hanya malaikat. Kata malaikat koa, Yesus udah hidup lagi. Yesus udah bangkit sampai ampean Yesus tetap hidup. Kadek diri berdoa ke ia, Tuhan Yesus nangar dan mau maduliat hidup diri. Gambar nang ke-19, Thomas. Saudah Tuhan Yesus bangkit dari mati, banyak urang ne ia dan berkata ba ia. Thomas, murid Tuhan Yesus, berkata, sanape aku ne bakas paku kakokote, aku ina percaya. Kade ia udah bangkit, udah koa Tuhan Yesus atang ka Thomas ne bakas uka, baru Thomas percaya Yesus batol-batol bangkit. Karena ia udah ne. Tapi Yesus mau diri percaya kade ia pun nele Yesus sendiri bamatai. Gambar nang ke-20, kanaikatne. 40 hari saudah Tuhan Yesus bangkit, Yesus ngajar murid-muridnya ke sebuah bukit. Katae, ampean aku mau naik ke saruga. Saudah aku ampus, kau harus bare nauan tentang aku ke semua urang. Jelasanlah tentang aku paranah dinyalipan
tujuan nian nanggung hukuman dosa samua urang, dan samua urang percaya ka aku dosae diampuni, dan ia dapat bersama aku ka saruga. Saudah koa malaikat berkata ka murid Tuhan Yesus, ana waktu ari Tuhan Yesus atang agi, Tuhan Yesus mau ngangkat samua urang nang percaya ka ia. Gambar nang ke-21, salib. Salib ngingatan diri kekasih Tuhan Yesus. Tuhan Yesus ina badosa. Kadek pun ia koa, ia rela disiksa dan mati dinyalipan untuk nanggung dosa diri, dosa kamaru dan aku. Saudah mati Tuhan Yesus bangkit agi. Ampean ia selalu bersedia nanggung dosa urang nang percaya ka ia. Kade diri ngakui dosa diri dan percaya ka Tuhan Yesus, maka dosa diri dihapus. Ana diri diam ba Allah ka saruga. Gambar nang ke-22, dua maraga. Tuhan Yesus ngataan ada dua maraga, yakoa maraga nang aya dan maraga nang enek. Kade urang nang diparanakan udah ada kadap maraga nang aya. Maraga nang aya nyian nunjuk hukuman dalam api nang ina dapat disiup. Kade urang percaya ka Tuhan Yesus dan taat ka perintahe, ia pindah dari maraga nang aya ka maraga nang enek. Maraga nang enek nunjuk hidup bersama Allah ka saruga. Mau ge kamaru percaya ka Tuhan Yesus dan mau bajat ka maraga nang enek, kamaru harus kataat lah ka Tuhan Yesus ya nyian. Tuhan Yesus, aku ngakui sungguh dosaku. Aku percaya Tuhan Yesus mati di salib untuk nanggung dosaku. Tuhan, ampunilah aku dan robahlah hidupku. Aku mau diam bersama-sama Allah. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Kadek kamaru benar-benar berkata, ya koa, kata diri, ia pasti nyajian diri jadi anakku, dan Allah adalah apa diri semua. Gambar nang ke-23, anak-anak Allah. Kadek diri percaya ka Tuhan Yesus mati untuk nanggung hukuman dosa diri, maka diri diampuni. Tuhan Yesus ngubah hidup diri jadi hidup nang baik. Urang nang ngalami nyanyian adalah urang nang dinyabut Kristen. Ia pani nyaru Allah koa dan urang koa dinyabut anak Allah. Allah ngasihi semua urang dari suku bangsa mae maan. Dapat diri te kadam gambar dian. Dapat diri te Tuhan Yesus sedang nyambut
samua urang nang percaya ka Ia. Allah mau kamaru dan aku uga percaya ka Tuhan Yesus dan jadi anak-anak Allah. Gambar ke-24, Yesus dan Nikodemus. Dalam gambarnya, diri dapat ne Tuhan Yesus tengah katai ba seko guru agama nang banama Nikodemus. Tuhan Yesus nyalasan kade urang mau tama ka saruga harus dibaharui jiwae. Hanya Roh Kudus dapat maharui jiwa diri. Kade diri sendiri ina bisa maharui diri, karena diri babuat dosa. Kade diri ngakui dosa dan percaya ka Yesus nang dapat ngapus dosa diri, maka Roh Kudus baharui jiwa diri. Nikodemus saudah ngakui dosae, yamae dengan kamaru ampean, ahege kamaru mau ngakui dosa kamaru seperti Nikodemus. Gambar nang ke-25, keatangan Roh Kudus. Saat Tuhan ada ke dunia nian, Ia berjanji mau ngirim panolonge ka murid-muridnya. Saudah Tuhan puang ka saruga, murid-muridnya ba karumun dan berdoa bersama. Tiba-tiba Roh Kudus turun madiami urang-urang nang ada ka dikoa. Allah Yesus Kristus marian kuasa ka murid-muridnya dan uga ka urang-urang percaya. Tujuane mau melakukan ahe nang Tuhan Yesus perintahan. Roh Kudus adalah penolong dan penghibur urang-urang nang percaya ka Ia. Roh Kudus jare atak manto diri ngarati ahe nang Allah ngataan. Allah manto urang-urang nang ngarajaan pakarajaan nang gagas ka mata Allah. Urang Kristen jare ina pararu pamanto roh lain. Kade Roh Kudus jare nang manto urang Kristen untuk ngarajaan nang gagas ka mata Allah. Gambar nang ke-26, bajaan kadam tarak. Urang nang ina percaya ka Tuhan sama ba urang nang bajaan ka dam patak. Sebab ina ada lampu. Urang selalu taparusok dan jantu sebab ia bapadah jare ina bajaan kamaraga nang baik, karena selalu niti maraga nang salah. Urang nang percaya ka Tuhan Yesus sama ba urang nang bajaan ka abut nang tarak, karena Roh Kudus jare panunjuk maraga nang batol. Ia jare basadia manto diri. Roh Kudus jare narangi maraga diri, dan diri harus nuruti kata Allah. Gambar nang ke-27, taatlah ka
kata Allah. Urang Kristen adalah milik Tuhan Yesus. Oleh karena koa kehidupannya harus menyenangkan hati Tuhan. Alkitab ngataan bahwa urang Kristen ina mulih bazina, kalahi, mencuri, menyembah bahala, atau roh urang mati. Gambar nang ke-28, keluarga urang nang udah percaya. Keluarga urang nang udah percaya harus hidup nuruti kata Allah. Lakie nang udah percaya ngasihi binie. Binie nang udah percaya ngormati akie. Akie binie harus saling membantu. Mereka harus memelihara anak-anak mereka dan ngajari pelajaran tentang Tuhan Yesus. Keluarga harus berdoa bersama setiap hari. Gambar ke-29, kasihilah musuh. Allah menyuruh urang Kristen supaya ngasihi semua urang termasuk musuhe. Pada gambar sabalah keba diri nele dua urang nang tadinya bamusuhan, tapi ampean udah baik agi. Dalam gambar sabalah kanan dapat diri tele seko nang nolong urang nang berasal dari suku lain nang musuhi sukue. Urang Kristen harus berbuat baik ke semua urang uga ka urang nang berbuat jahat ka ia. Gambar nang ke-30, Yesuslah Tuhan nang berkuasa. Kadam gambar nyian dapat diri nele dua urang nang sedang membakar patung, jimat, dan banda-banda karamat. Urang nang udah narima Tuhan Yesus ina mulih nyambah atau minta tolong ke dukun, patung, jimat, banda karamat, atau roh urang mati. Tuhan Yesus jauh lebih berkuasa daripada semua sesuatu nang lain. Jadi kade kamaru sakit atau gali ame minta tolong ke dukun atau patung, jimat, atau roh urang mati. Mintalah tolong ke Tuhan Yesus. Berdoalah ke ia. Bapadah ke ia ahe nang kamaru mau. Tuhan Yesus sangat berkuasa. Tuhan Yesus ngasihi kamaru. Tuhan Yesus nangar doa kamaru dan selalu bersedia untuk nolong kamaru. Gambar ke-31, ngusir hantu. Dalam gambarnya diri nele seko nang dirasuk hantu. Segala tali dan rantai dapat diputuskan karena hantu nang ada kadame kuat sakai. Tuhan Yesus nyuruh dari
iblis nang ada ka dalam urang koa. Lalu urang koa sembuh. Hantu terpaksa keluar dari urang koa karena Tuhan Yesus jauh lebih mampu berkuasa dari segala hantu. Hantu-hantu gali ke Tuhan Yesus. Ame nyambah hantu, kadek saudara diganggu hantu. Ame minta tolong ke dukun. Mintalah tolong ke Allah dalam nama Tuhan Yesus. Tuhan Yesus akan nyuruh dari setan-setan koa. Gambar nang ke-32. Ngikut Tuhan Yesus. Hantu atau setan adalah musuh Tuhan Yesus dan musuh orang-orang nang udah percaya. Iblis atau setan supaya orang Kristen berpikir terus mengenai banyak duit, baju, kain, dan barang-barang nang lain. Iblis ingin supaya orang Kristen taat ke Allah, tapi orang Kristen harus taat ke Allah. Orang Kristen inak mau berutang ke Allah. Ia selalu ingat janji Tuhan. Yakoa semua nang ia pararu ahe nang Tuhan sediakan ke ia. Gambar nang ke-33. Kadek urang Kristen babuat dosa agi. Kadam gambarnyan diri ne seko anak nang laki nang udah banyak babuat dosa. Ia muang-muang duite nang di bare apae. Ia bazina, bajudi, dan poya-poya sekehendake sendiri. Saudah duite abis dan ayuk-ayuknya ningalatan ia merasa nyasal. Ia kembali ke apae. Ia minta ampun karena apae ngasihi ia diampuni dan ia diterima agi. Kadek diri babuat dosa agi, diri uga harus nyasal, batobat, dan ngakui dosa diri ke Tuhan Yesus. Tuhan Yesus ngasihi diri. Tuhan Yesus pasti ngampuni dosa diri. Kata Tuhan berjanji, kadek diri ngakui dosa diri, maka ia ada setia ke diri. Ia adil, sehingga ia mau ngampuni semua dosa diri dan nyucian marasehan diri dari semua kejahatan. Gambar 34. Penyakit. Semua orang baik nang Kristen mau ge nang buke Kristen dapat jantung sakit. Dalam gambar nian dapat diri nele seko nang sedang sakit. Orang dapat jadi sakit karena ia ina makan nang baik, karena nyocok ai nang kotor, dan karena ina melihara tubuhe. Urang uga dapat jadi sakit
karena sihir dan karena dirasuk setan. Kade urang Kristen sakit, ahe nang arus diri lakuan badoalah ka Tuhan Yesus. Tuhan Yesus mau nangar doa kamaru. Tuhan Yesus berkuasa untuk more semua macam penyakit. Kade ada dokter atau ge rumah sakit mulih uga barobat ka naun. Tuhan Yesus uga dapat make obat-obatan untuk nyambuhan kamaru. Tetapi ame ampus kadukun, mintalah tolong ke Tuhan Yesus. Tuhan Yesus lebih berkuasa dari semua dukun dan roh-roh jahat. Gambar nang 35 kematian. Kade seko nang udah percaya ke Tuhan Yesus mati, tubuhe di kubur, tapi jiwae mau ke surga. Sebab dosae udah dihapus oleh Tuhan Yesus. Kade seko nang nape percaya ke Tuhan Yesus mati, tubuhe di kuburan, tapi jiwae akan dihukum ke dalam api. Sebab masih berdosa, lempahe jika ampean kamaru mati. Ahege jiwa kamaru udah diselamatkan dari semua dosa nang udah di kamaru miliki. Kade leakoa baik-baiklah percaya ke Yesus supaya kamaru dapat kampus ke saruga. Gambar nang 36 tubuh Tuhan Yesus. Setiap bagian dari tubuh diri mempunyai tugas tersendiri. Misalnya mata untuk ne, mot untuk berkata, dan tarenyek untuk nangar. Kade salah satu bagian sakit, semua tubuh merasa sakit. Allah ngataan bahwa setiap orang Kristen koa sama seperti bagian dari satu tubuh diri. Tuhan Yesus adalah kepala dari tubuh diri. Setiap orang Kristen mempunyai tugas nang berbeda. Misalnya bakotbah, ngajar firman Allah, barenya nolong orang nang lain-lain. Setiap orang Kristen adalah saksi dari Tuhan Yesus. Semua orang Kristen harus saling ngasihi dan saling mantu. Gambar nang ke-37. Bakomo bersama-sama. Allah marintahan agar diri nyadiaan satu hari untuk Tuhan. Semua orang Kristen bakomo untuk nyambah Tuhan, berdoa dan barenya bersama-sama. Karena ada seko nang Tuhan sediaan untuk ngajar diri firman Tuhan. Orang Kristen harus ingat hari kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus sampai ia atang agi. Gambar ke-38. Tuhan Yesus mau atang agi. Tuhan Yesus ampean nian ada ke saruga. Tetapi pada satu hari ana ia mau atang agi
ka dunia. Apeagi ia atang samua urang nang percaya mau diangkat ke saruga. Tapi urang nang ina percaya ka Tuhan Yesus akan tinggal dan dihukum ke dalam api. Udah ge kamaru siap seandainya Tuhan Yesus atang ampean. Gambar nang ke-39 buah. Dari pohon kehidupan diri ngarapat buah. Cabangnya nang ina buah mau ditatak dan mau ditunu. Tuhan Yesus ngumpamaan diri seperti batak pohon. Dan orang-orang nang percaya ka ia sebagai cabang-cabangi. Dari orang Kristen, Tuhan Yesus ngarapat buah-buah nang baik. Nang dimaksud dian, buah-buah adalah kasih, sukacita, kebaikan, bahasa dia mau nolong, kejujuran, dan kesucian hidup. Buah-buahan tersebut mau timbul dalam kehidupan orang-orang Kristen. Kuasa Roh Kudus mariatan ke hidup diri. Kehidupan orang nang udah percaya ke Tuhan Yesus harus lebih baik daripada sana PE. Gambar nang 40 mare nauan ka urang lain. Percayalah kamaru ka Tuhan Yesus. Kade leakoa basaksilah ka keluarga diri. Amelah kamaru supe ngataan ka ayung-ayungnyo. Basaksilah bahwa hatimu tenang dan ina agi gali ka antu-antu. Nauan ge kamaru bahwa Tuhan Yesus udah nyadiaan tempat dari saruga bagi diri. Baritaanlah ke semua orang bahwa ada tempat di saruga bagi orang nang percaya ke Tuhan Yesus. Karena ada uga dinyadiaan tempat hukuman bagi orang nang nulak Tuhan Yesus nang ina percaya ke Yesus. Baritaanlah bahwa Yesus mau malapasan semua orang agar ina dihukum dari neraka. Mau ge kamaru basaksi bagi Yesus. Renunganlah hal nian dan taatlah keputusan.